Parlamento, nos ta ripara como fraccion di PPA y mas fraccionnan a trece padilanti cu fraccionnan di cu ta den gobierno of cu ta den Parlamento awor aki ta manda preguntanan y nos no ta haya contesta. Cu bon, no e atrobe, no, segun nos constitucion, ministernan tin cu responsabilisa na Parlamento. Y esaki, por ehempel, PPA como un eenmansfractie, un persona a manda mas di 90 pregunta na ministernan, diferente minister. Y te dia djawe, desde januari 20 pa mei, nos no a haya ningun contesta. Esaki no ta bon, no, nos ta papiando di un deficit democratico, pasobra nos no ta haya cu nos ta haciendo, dus fraccionnan ta haciendo nan trabou, of nos ta purba di trabou, pero nos halanan ta wordo corta. Ja, dus nos ta urgi, en todo caso, presidente di Parlamento, pa por fabor, como fraccion di PPA, hasi, mande, hasi un apelacion na ministernan pa por fabor contesta e preguntanan cu nos tin, pasobra e preguntanan aki ta aclaratorio riba posibel manehonan cu nan ke trece. Pero banda di esey tambe kisas despues, pa medio di un comision, e fraccion di PPA, por ehempel, bin cu ideanan pa yuda mes gobierno. Honorable miembro di Parlamento John Hart a haci su pregunta, nos tin MEP, fraccion di MEP tambe ta haci pregunta. Pero awor bon, nan ta e pilar legislativo. Nan ta percura pa manda e preguntanan na gobierno. Doesn't matter, no ta importa ken ta na mando ora e. Ora bo ta un parlamentario, bo tin e derecho pa medio di nos reglamento di orde pa haci pregunta na minister. E pregunta berdad ta di con? Di con ministernan no por contesta preguntanan? Y awor bon, di mesun coalicion cu ta sostene gobierno. Mi a sigui honorable miembro di Parlamento John Hart tambe, e ta urgi un minister, mi ta asumi cu el a manda su invitacion tambe pa bin Parlamento pa splica tocante di e deal di LNG. Nos no ta tende nada. Pero nada no ta sucede. Anto ora, cu manera no, gremio comercial ta bisa, well, na cierto momento manda Parlamento cas. Pasobra nan no tin funcion. No ta bon. E expresion, e mi ta comprende meneer Ponson pa cu el a haci, pero no ta bon. E expresion no ta bon. Anos di nos banda ta keda manda carta como fraccion di PPA, keda pone un poco, no presion, pero pa nos atende nos mes na nos leynan. No kier bo tur ta sali bay cubri un of otro incidente. Camindanan ta na werki. E gobierno cu a sali, berdad, a laga presupuesto pa drecha caminda. Pero nos no, te dia djawe, ayera tabata tin caso, te dia djawe nos no tin un minister di infrastructura. Nos tin un minister Dowers cu ta val in, pero minister Dowers tambe su man ta yen yen cu otro carteranan cu tambe ta importante. Dus, loke nos ke bisa di PPA ta cu nos ta urgi gobierno, pero urgi e otro fraccionnan tambe pa laga nos uni y mustra gobierno di Aruba cu nos no por sigui asina aki.